parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop pun hau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo haka jing penlong jong dor barsinong maulas nai hari boy district hanin gesngi ya ke jing kitbok kidriang yo ba joblin stand ubadi kertong ikon election MDC jong seng NPP na Mahoti constituency hadin ke jing lang jong dor barsinong lawan poi zau ba Charles Marangar ubadi MLA kathain ban ye kendu ye kinong shenong ke shenong maulas nai ha ke bahab ajing kran ulong balada ke shenong maulas nai kan aya ke jing kersian ke bapura yo ba joblin stand ubadi nong shenong ke shenong maulas nai kan long ke jing itenan haba yo iye ke jingrenti jongi para nong shenong haba ubriu na ke shenong umi na ke bentaki kam ki babah ulong ru balada giwe gi shenong ki ajing kersian ke bapura yo ba joblin stand ki paj ba shenong ke shenong lejong ki dei bahaban ai ke jing kersian klem da thau ne pej ya ke parti ke baumi kham tam bagane ke shenong ke shenong ke badan haki benta kaput jong ke jelah Shushu ba Charles Marangar ula penpau ya ke jingero ya ke dor ba shenong malas nai ke bala poi ken mau ban penlong ya ke bakum gane ke jing kendu jong ki nong shenong ban ai ya ke bok sau yo nong shenong ubami inak banta ban kit ban ba om tang ya ke shenong ke than Henry ya ke constituency parok away ini belum diberitakan. Dan kejadian ke bawah, dan tidak kecislau jalan jauh kundu keti, men para ubami semadan menyikun yang election. Dikendap jakwa banong yupi, kum UMLA upakamau di konsensi dalam penjawab. Mereka mengamal wei keparai berpendiam di rumah Joblin. Mereka layak lang dan tim jongi barok ringkat ru dan itu yupi berketim kemekesan di Pak Syuhang Lenggot mengi di lokesan di penjawab yang ya selang itu ikan berpendiam di rumah Joblin hagane kesiksa kebanyakan. Kum kesenong malas naik berokoi dan kumi berkepati tinggal nak silam. Uni kan tipi uamet dani kesenong jopi. Ubakha ubapun kesenong malas naik. Kani gekam kebakrau keba persanggu berni semua. Dan ai gitu syakri. Tang jopi malas naik. Dari kemauan di konsensi berokoi. Dan kuat kalau ini visi kecil, kau umur dia yang berjuang, lunak. Lalu thok ni di dunia buat khas mana, yang kau sadar. Nasi kau kan ni kau, lalu ngijin, nong nikmat, mana kebalang lu, lalu mak ina duk klik, haduk kecap deh, yo nong elam lagi. Nomor bro yang berada dalam cema-cema. Kumu bro, idan lagi jauh di dunia. Saya kuat pedang itu kali kau. Abang mesti kesulitan selain rumlang pengibar. Dan kan kau di sini pas apa? Di jingklot, kau bro tidak kelak kita dapat. Ini bersama dengan bagi semua dan ini semua. Berkesan di Pak Joblin. Dan itu kembali yang rai, balik mengingirai berkerja di Pak Joblin. Nado kepor Ibu Clement Sadam, belum MDC, napo senang pegang
hadu mentah ekonomi mat dari kita cem mo ta cek upi kuma nakalian songa yung ingat bala cek por bang di masay yung long yalam nakalian silang yan dengan kuat orang itu sa kawai ubah job len mata lasdang lagi menen ni sedang nakor hadam ni samit men village de chomopan ni sedang nakor hadam nangka iya siapa lumpur bapa wan final lumpur menen ngana ya champion lumpur yang abeje menen sedang itu ipi bapa job len umdot porso hasnong lumpur sama kau dia konduksi bapa nakalian lumpur ai ketingsannya Dili dalam air ketingsannya itu hindrai bagi lepas itu. Nama bapa empun kisnong kita tumbuh ketong pada semai empun kita kerja. Habli wapan itu itau. Dengan kalian sudah tempat lagi. Kapor bapa job dan job pro hati jingkisan. Job pro si perlu pocket meeting hasnong kum kita baru naik kau. Nah, hasnong dongah nong jadi kapor bangai election. Tang kawai ke meeting kau perlu. Inong jalan hasnong dia teraji. Mak nadu ajar pra bangai MLA. Hadu ajar apply ke job deh. Hasnong wastan. Kapenjam. Dengan kerpat ipi naik tahu berjual rusuk sudah jingki. Lalu jingki kerjaan di church office. Kerpat ngapi berkait soba. Matrai mapi dan tahu baca. Nada kiwai kisnong itrai bagi kerjaan ni baca dia. Kat nota mapi. Nggak persuk pala ipi, lada ubah joblen ujab, nganong ipi, pipi ubah joblen ujab sini, nggak ada terkait ngelasuk beri terkait. Kita kawai nggak kalian juga kerpat ubah joblen, bila long yalam, tani syakmat ubah joblen. Imdeshu untuk joblen ubah syakmat. Cem mungkin. Imdeshu itu ubah joblen ubah dekat, nawai joblen ubah syumi kekeran lokpa, ada kuasa. Ubah joblen nggak kerpat. Macam dan kamtam ni kesenang kita. Dapat khabar pun nanti ngabdan dulu kita berkat kepada Pak langkah kesenang kita berjaya. Jika kalian kesenang, makan silam kali kepor mereka khas kepada jangan terisuka itu. Nanti alam jemput. Bersoalnya dan itu kumpulan mata. Kini kita lagi berkampian bahar. Kaya lalu kita kita kebangi setelah bangi. Mereka itu kumpulan mata tidak nak. Kaya mahu dikelapun. Hele siapa mau kita ini ada mengenal setelah perasaan. Lalu enggak. Dalam orang muda lebih diperlukan walang ni joblin tahu dia. Kan kamu terus murong ni. Lalu pasang yang ni kamu jom buat joblin. Dalam orang muda apa? Kau ada iman ini unjuk betul betul. Ini orang ibarat berkelah ini, nak asyik joblin, asyik joblin. Unjuk kan, yang aku tin unjuk, badan sepah, beli pesyak kana, kita nampak mana kesini, seperti sawan, ya tersiap, badan pun kandai XML, ya kerana ibu lagi, ibarat Roswell setup, beli election time, itu di area sini dah, dilarai bumi badan dan itu, kita tim kebakan, ibarat Dennis mungkin bak model, itu di. Tidak ada belum lagi kita yang belajar aspal kita dah pernah beri kesaksian ini. Aku membeli hamsatan ini terus. Pasal kau yang kuat orang itu kau. Buat saya semangat nak sedang berunding hati NPP sangat. Kadang kesorkan sangat. Dengan itu kumpa aspal kau terpisah sanction dari surau. Kalau mau tinggal ada pilih. Sekolah membuat rapeli. Ilaksana saya juga. Islam di bawah sekolah. Di pasal itu ada senang gejala nyimpat dia. Maka ilaksana bersih. Di sekolah membuat mengenai MLA menentang bersama orang abordan. Akhmat MSc juga karya Allah. Ibu pun pak di jumlah kali dengan saya. Sementara ini di jumlah kurang itu di. Bila apa lupa, bila lang membalang kau. Ada job sebab job lain ni punya. सरकार का भाई मात्र पालन इधर हम बाजू लेते buat hasil dan jadi. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi.
phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru yue ar nyau lai